Ramón como yo mismo, que la presencia de los dos concejales, pues significa una actividá más compartida, más allá de compartimentos estancos de tal o cual concejalía, y en estos temas concretos de la cultura tradicional, llingua asturiana, deportes tradicionales, que tamién encaja ahí, pues nos pareció oportuno que una actividá como esta, que pusimos en marcha a lo largo de este año, recordar cuando en todes les fiestes y romeríes, pues se ofreció la posibilidá, con una cantidá modesta económicamente hablando, que esperaremos mejorar el próximo año, supongo que algo más del IPC, pues nos pareció que era oportuno, pues evidentemente esa demanda quise satisfacela, y de hecho estamos francamente satisfechos porque hubo muchísimos lugares que reclamaron, pues, que esa posibilidad de tirar de los deportes tradicionales asturianos, de todos los deportes de carácter autóctono, dependiendo un poco de la magnitud en cada uno de los lugares.